Pałac Gyeongbokgung, inaczej Pałac Szczęśliwego Błogosławieństwa w Seulu, to najważniejszy, największy i główny pałac królewski z 5 wielkich pałaców w Seulu zbudowanych przez dynastię Joseon, panującą w latach 1392-1910. Pałac znajduje się w północnej części Seulu i służył jako dom dla królów z dynastii Joseon i całej świty. Pałac zbudowany w roku 1395 stanowi symbol koreańskiej historii, kultury i dawnej potęgi, pełniąc funkcję siedziby królów oraz centrum administracyjnego. Główne atrakcje to brama, sala audiencyjna oraz malowniczy pawilon. Na terenie pałacowym znajduje się Narodowe Muzeum Folkloru Korei i Muzeum Pałacu Narodowego Korei. Na głównym placu pałacowym odbywają się uroczyste odprawy wart honorowych. Pałac Gyeongbokgung został zbudowany w roku 1394 przez króla Taejo, który uznawany jest za założyciela dynastii Joseon. Pałac był wciąż rozbudowywany przez kolejnych władców zasiadających na tronie. Największy rozwój całego kompleksu wiąże się przede wszystkim z panowaniem 2 królów, Taejonga oraz Sejonga Wielkiego. Pałac uległ bardzo poważnemu uszkodzeniu w roku 1553 podczas pożaru. Odbudowa pałacu zajęła ponad rok. W czasie najazdów japońskich w latach 1592-1598 pałac ponownie został zniszczony. Jego odbudowy podjął się dopiero w roku 1867 Daewongun i zrobił to z prawdziwym rozmachem. W całym kompleksie zajmującym ponad 430 000 m2 wybudowano aż 330 budynków, ale i ten stan nie trwał zbyt długo. Na początku XX wieku kompleks pałacowy został zniszczony przez Japończyków. Prace konserwatorskie trwają do dziś. Odkopano fundamenty zniszczonych budynków, a rekonstrukcja zaplanowana jest na wiele lat. Rezydencja królewska, pomimo że nadal jest odbudowywana, uważana jest za jeden z najważniejszych symboli Korei Południowej, a na pewno jest to najpiękniejszy pałac w kraju. Kręcić się, kręcić.